Pemirsa, petugas kepolisian gabungan Polsekta Banjarmasin Barat nang di-backup Resmob Polda Kalimantan Selatan wan Polresta Banjarmasin akhirnya berhasil mengungkap tersangka pelaku pembunuhan warga Banjarbaru, Kalimantan Selatan nang ditemukan bersimbah darah di depan Gang Mas Urai, Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat. Petugas kepolisian gabungan Polsekta Banjarmasin Barat nang di-backup Resmob Polda Kalsel wan Polresta Banjarmasin akhirnya berhasil mengungkap tersangka pelaku pembunuh Parit Setiawan beumur 45 tahun, warga Banjarbaru, Kalimantan Selatan nang ditemukan bersimbah darah di depan Gang Mas Urai, Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat. Tersangka pelaku Rahim alias Ahim Taring berumur 42 tahun, warga Jalan Kuin Selatan, Banjarmasin berhasil diamankan di kawasan Jumbatan Gubernur Soebardjo, Kelurahan Basirih, Banjarmasin Selatan. Kemudian kasusnya digelar di Mapolsek Banjarmasin Barat, Jalan PM Nur, Banjarmasin, tengah hari Selasa 23 Maret 2021. Terungkapnya dugaan pembunuhan ini sehabis petugas kepolisian menemukan senjata tajam di sekitar jasad korban wan ditemukannya bekas minuman beralkohol oplosan. Kapolsekta Banjarmasin Barat Kompol Masuryo Kartiko wayah ditakuni Prima TV memadahkan, tersangka pelaku Rahim alias Ahim Taring wan korban Parit Setiawan adalah berteman. Menurut Masuryo Kartiko, pelaku kada terima lantaran lahan parkir truk pada kawasan yang berdekatan dengan pasar itu diserobot oleh korban. Dalam kejadian ini, pelaku di bawah pengaruh minuman keras. Sebelumnya ada dua saksi lain yang kita sudah periksa bahwa korban dan para tersangka dan tersangka itu melakukan mabuk dulu, mabuk dulu. Dua step, dua step itu maksudnya dua season. Mabuk sekali, mabuk lagi di malam yang sama sebelum terjadinya perkelahian. Pemicu perkelahian adalah datangnya dua mobil tangki yang dipungut, hendak dipungut oleh korban, yang di mana diduga tersangka kami tidak terima karena diduga tersangka kami beranggapan bahwa itu adalah lahan parkiran atau lahan pekerjaan mereka. Untuk motif sendiri jelas bahwa ada cekcok antara lahan. Perebutan lahan. Untuk perebutan lahan. Korban dan tersangka ini berteman kah sebelumnya, dah? Korban dan tersangka adalah teman. Korban dan tersangka adalah teman. Diduga korban adalah jagaan parkir di pinggir jalan, di depan dari lahan tanah tersebut. Tersangka pelaku Rahim alias Ahim Taring menyatakan, bila kadada niatan untuk membunuh korban, lantaran korban sering bapander kasar wan mengancam dirinya, akhirnya terjadi peristiwa tersebut. Abah dua anak ini pun mengaku, peristiwa pembacokan hingga korban tewas bersimbah darah ini terjadi di bawah pengaruh alkohol. Saya, Pak. Sering apa? Sering mengancam saya. Apa katanya, Pak? Ngancam-ngancam terus. Apa katanya, Pak? Ngamuk-ngamuk di tempat kita tuh. Oh, ngamuk-ngamuk. Udah sering, Pak? Sering, udah. Kita udah ada niat membunuh, Pak. Nah, jadi katanya Petugas kepolisian jua menyita sebilah senjata tajam milik pelaku, yaitu parang wan sebilah pisau belati milik korban, serta bekas minuman alkohol oplosan nang dikonsumsi pelaku sebelum terjadi pembunuhan. Tersangka pelaku sesuai dengan pasal 338 KUHP tentang perbuatan nang mengakibatkan hilangnya nyawa orang lain terancam 15 tahun penjara.